Neb ntov pem nej tsis tsuam saud khuam saud xwb. Ua li tsav zoo rau Nce pem toj saum yog twb ua cas koj tej me tso ces ntawm no pov tseg nce vau no Kho lawm xwb na. Kho lawm xwb ces ua lawm na. Koj muab ntov kiag muab yog, muab cav pe ces thawb ntov na. Ncav tes txaug li thiab. Ua lawv niam tsev loj tiag. Loj dav xuas niam. Thais yog yuav ntov ob tsob no ces muab tus Ub no peb ua kuv niam lub tsev tiag na. Rab khau nyob twg na? No yog peb tuaj kam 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 ib tag su na. Ces kuj yog tias ua tiav kiag lawm yom. Ces peb yuav xov. Yuav xov no thoob rau lub tsev no na. Kav liam, tus tod. Hnub no ces yog kuv niam, lub ntawm no ces yog kuv peb tus niam pog, ho lub nyob pob sab tom no yog kuv txiv. Lub ntawm no na, lub ntawm no ces yog kuv txiv na yom, kuv txiv lub tsev lub no, ho lub pem no yog peb tus pog lub na, ces lub tshiab tshiab ntawm no ces yog kuv niam lub. Peb tuaj nyob ua ib tsev lawm. Peb muab cov ntoo no ntov tag nrho na. Li ntawd xwb, yuav rov qab mus ua hauj lwm ces tsom me me rau peb saib xwb na. Zoo li cas lawm pliag zaum no peb xov tag peb ua tiav tag mam li rov qab tsom peb saib na. Peb yuav ntov, peb yuav txog pob zeb rau pem saum nkiag ntoo no, peb yuav rau tus ntoo no. Tsis mus tod los qab los tom no. Tsis mus tod los. Tsis tso hlua. Tsis tso hlua ntsw, peb daig ntawm qhov dab meej txuas no na. Txhawb pais kom khuam puag saum nkiag ntoo no. Yog koj nyob ze laib. Koj txawb tej mus koj txawb lawm. Qhov no ces peb tuaj xyaum ntau lub xeeb na. Tuaj xyaum ntau lub xeeb na. Tus neeg tus ntoo loj loj pem koj tau muab tw. Tsis tw li. Tw tw cov me, cov loj tsis tw li. Koj thaij kom pom puag saum qhov ceg ncau, thiab kom nkag puag saum cev saum no. Muab ib tug ntoo nqes thiab los. Yog no haib tas yog no. Ua li koj laib Tooj, ua li koj mus ces laib. Yog no cov nkag. Laib. Cov kom nkag kib no los cuam nyuaj tas. Peb leeg. Koj no sawv ces nws sib ces nws. Nws kawg nws mam qab thim los. Cav xwb. Peb yuav ntov tsob no tab sis mas nws nyuaj kawg li thiab. Peb ua kuv niam lub tsev tiav na yom. Tam sim no peb kuj yuav noj su li ntawd lawm. Lawv kuj noj su tso no na. Tam sim no peb noj su tso no na. Noj su tso peb mam li ua dua. Li ntawd xwb na, peb mus noj su tso na.